Шулун хату зорикте, шурун мэрген танкист, шырым булат хуйкте, шынахын танк шудала. Хойырхын жылде хорылсат, хабаты танкист боло. Хойып машинада холсат, хурдын тургордап хиола, хоху тоху бур йолын, холын замар зорёйын, хырзыгы дэсында низылын, хысу шангар тынсыдык юн. Бомбын тыгырын доғур, бузыр дэсыда илыдык. Бэлданэ дулын соғур, батыр солыр, сурхадык.